Цо гӀараб каналалъан бихьизабулеб букӀан прямой эфиралда, дун балагьун вугеб маха, Риялдалда вуго гӀадамал чурулев чияс бицулеб буго, гъос ахӀун бачӀана гъубех. Щибила дуда бихьарабилин цӀехедал гъосда дур гӀумру жани, гъос абуна цо жаназа бусун бачӀан гъубе чуризе. Гъо жаназа сахчи рачӀинарищха, цояс абунила, вереха, гьеб жаназа чурун лъугӀидал жив гьеб жаназаялъул гьурмахъ балагьизе виччай. ТӀатӀала, тӀатӀала, чанго нух абунила гъос. ЛъугӀидал жинца ахӀанила гъо. Гъоб жаназаялдасан, гьурмадаса мусруги нахъе абун гӀуданила гъо чи, гъосда диги къун гӀуданила, гъосул гьумер биччизабун гъосул магӀилъ. Жинде интерескун жинца абун, щибин лъугьарав гьав, щивин дур гьав? Гьас абун, жиндир вац вугинав, 20 сон бани жинца кӀиясго барщунх. 20 сонх. Гьанже хвараб маха гӀудил вугев. Дуда. Дуниял жо сабаблъун диналъул вац диналъул вацас барщизищ барщулев? Кинабго дуниял аниги. Жакъа нилъ дуниялалъ гӀемер барщизарун, амма диналъ гӀоло нилъ барщичӀо. Диналъ гӀоло. Диналъ гӀоло барщичӀо. Диналъ гӀоло букӀизе ккола ревность. Дуниялалъ гӀоло щивги дуниял. Аллагьасе бокьани къасда ругезегӀан нахъе кьолев гурев вугев? Я. Нахъе кьолев. Нуца халабе выборал заманиялъ барщарал чанги чи руго жакъаги ригьичӀелха. Выборал заманиялъ. Амма диналъ гӀоло барщарал чи ругели? Я. Гьеб нилъер гьечӀо. Гьеб диналъе нилъер цо гӀемераб цо ургъелго гьечӀо. Рехъалъа гӀака камун йиги, дов гӀакдал цӀехула нилъеца къасе къад чӀечӀого. Амма жиндир вас какде вачӀанищ, вачӀичӀищ, как банищ, бачӀищ гъосул цӀехулеви? Я, цӀехулар. Главный жо дов, дованиса вачӀулев мах гӀарацги бусун вачӀиха. Киванги. Бахлуа саду хӀадис МухӀаммад къуддиса сирругьу ясалъухъе индал, гъос гъолда цӀехуларо сахлъиялъул. ТӀоцебе цӀехула как, къибла киб бугеб, пуланаб бихьизабе, каки чӀу бугебищ, киб бугеб, каки кибха чурулеб, аб кинабго цӀех-рех гьабун хадугун цӀехечӀила сахлъиялъул щиб, щиб кьелеб дуниялалъул рукъалъул сахлъиялъ динги хун. Кьезе жо бугебила? ГьечӀеблъидалха. Ва гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо, вацал. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги.